Isra Mi'raj. Selanjutnya, mengikuti jejak salafus saleh. Salafus saleh ureuëng awai. Generasi awai nyang saleh-saleh ureuëng nyan geupeugét peringatan Isra Mi'raj. Mampu peunteng mantong ikot ureuëng jameun. Tanyoe ka nanggroe ka maju, na keupeue taikot ureuëng awai lom. Ikot ureuëng awai nyan, nyan salah saboh keberkahan dan untuk mendapat kebaikan. Saidina Abu Bakar na neupeugah bak saboh haba beliau, "La yasluhu akhiru hadhil ummah illa bima saluhat awailuha." Tidak akan jadi baik generasi akhir dari ini umat kecuali dengan apa yang menjadi baik generasi awalnya. Artinya, ureuëng jameun jroh, ureuëng jameun seujahteura udeb, ureuëng jameun makmu udeb, ureuëng jameun mudah raseuki, pakon? Karena geupeutimang agama. Berarti tanyoe, meunyoe taikot jejak-jejak indatu tanyoe, jejak-jejak ureuëng awai, atau nama yang hana bertentangan dengan syariat, insya Allah juga akan mendapat kemakmuran, mendapat kebahagiaan. Nyang uroe nyoe le takalon, generasi-generasi tanyoe han item peubuet lé peue nyang menjadi warisan daripada indatu atau warisan leluhur tanyoe. Jadi, dengan tapeugét Isra Mi'raj nyoe sama dengan tanyoe ka taikuti jejak ureuëng-ureuëng awai yang merupakan salafus saleh, ureuëng-ureuëng awai yang saleh, yang taat dalam beragama.